ҳҭоурыхҭнымхацәа ҳхеилак маи 1997 инаркны аус ауан. Аҷкәынцәа абас гәыԥк рҽааидыркылан, иахьа ҳинтересқәа, да, вот, ҳбаӡом рҳәеит, ҳхьаақәа раҳаӡом рҳәеит, абри ахеидкыла ҟаҳҵап и так далее, убри ахеидкыла ҳхьаақәа аҳәынҭқарра иҿынӡа инаҳгап ҳәа, убри аҵыхәалоуп абри еизаатыз. Иҟаҵоу маҷӡам, аха иҟаӡам иаҳагьы даараӡа ирацәоуп. Азакәан аҿы иарбоуп, иахьа аинвалид ихьчара азыҳәаны, иахьа аинвалид ибара азыҳәаны пункт, пункт, пунктла рызынтәгьы иԥшӡаӡа иарбоуп. Хышықәса ҵуп убри пункт, да, вот, абри аинвалид ихәшәтәра абольницараҿы и ахәшә малаҳа иҭара азыҳәаны иаартын афонд, аинвалидцәа рфонд. Вот хышықәса рыла даараӡа ирӷәӷәаӡаны аус ауеит. Ирӷәӷәаӡаны аус ауеит. Иаартын аԥҭекақәа са иахьынӡаздыруа Гәдоуҭеи Очамчыреи. Нас Аҟәа иҟоуп уеизгьы, вот араионқәа рҿы Гәдоуҭеи Очамчыреи иаартын. Иахьа ахәшә аангыланы иҟоуп. Азакәан аҿы убас иарбоуп, аинвалид иахьа хәыда-ԥсада аҵара иҵар ҟалоит ҳәа. Шьҭа сара аҵарас исурҵоит. Аха изҳәоит ахәыҷқәа, аинвалид ихәыҷқәа. Убарҭ џьаргьы ирбаӡом. Ну вот, қьаадла, абааԥсы, ҳшәеиҳәоит, нас абри џьара дшәыдышәкыл ашкол аҿы, нас ахәыҷы инвалид иҵараҵара азыҳәан аԥара шәымган ҳәа, адиректорцәа рҿы ҳнеиуеит, ашкол аҿы ҳнеиуеит, абааԥсы, абааԥсы ҳәа абас ҳақәуп. Аинвалид данԥслакгьы, ихәыҷы абри 18 шықәса ихыҵаанӡа иаб ипенсиа иоуа. Аха, даже 16 шықәса. Вот, ауаҩы ашкол даалганы аҵара данҭало, иаҳа ацхыраара аниҭаху, ипенсиа ааныркыло. Азакәанопроект абжәы иҿыцны иааҳцеит, абарҭ, нас, излауа ала, абарҭ ҳхьаақәа зегьы анҵаны ирыдыркыло, ирыдрымкыло, какая редакция новая будет, не знаю, но как бы всё это туда записали. Абас есыҽны Лыхнытәи арԥыси Родион Чхабели аусура ҳәа Гәдоуҭа араион аинвалидцәа рхеилак ахь амҩа дықәуп. Иара араҟа ахеилак ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩс аус иуеит. Аинвалидцәа ирыгу-ирыбзоу дашьҭоуп. Зны-зынла иҟалалоит ӡыуаҩыбжара аибашьра адәаҿы иаанзыжьыз гәыгәҭажьны ианаанхо. Убри аҟнытә Родион урҭ рсоциалтә зинқәа рыхьчара даҿуп. Аибашьра анцоз шьҭахьҟа дхьамҵкәа иԥсадгьыл ихьчеит. Уи аамҭа уадаҩқәа раан иҩызцәа дрывагылан. Ашьҭахьгьы аҭынч ԥсҭазаараҿы ҩаԥхьа ианаҭахха иҩызцәа даарывагылеит. Иара ибзианы идыруеит дара рҭагылазаашьа, избанзар, ихаҭагьы урҭ дыруаӡәкуп. Родион аус ицызуа пату иқәырҵоит, иааркьаҿны Родик ҳәа иарҳәоит. Иара дызгәдууп згәабзиара аиааира иахҭнызҵаз аибашьра аветеранцәа аҭынч ԥсҭазаараҿы ргәы камыжьӡакәаны рус анырыԥшаауа, ианырыԥшаауа дара рҭыԥ. Ҿырԥштәыс иаагозар, аибашьраҿы иоуз ахәра иахҟьаны зыблабара зцәыӡыз Даниел Зыхәба абри ахыбраҿыҵәҟьа иааиртит аҟазарҭа хәыҷы. Аусура ҳәагьы идикылаз абацәа аибашьраҿы иҭахаз аҿар роуп, араҟа еиуеиԥшым аҩырақәа ҟарҵоит. Убас ирацәаҩуп ацхыраара зырҭо аинвалидцәа, есымшагьы ирыдҵаало рхыԥхьаӡара маҷым. Родион ибзиаӡаны еиликаауеит ауаҩы ихьаа даиааирц, аҭынч ԥсҭазаарахь дхынҳәырц азыҳәан уи аԥсҭазаараҿы дышмаҭәахәу идыруазароуп. Ихәарҭоу акы инапы аӡгара шилшо агәра ганы дыҟазароуп. Убри азоуп аинвалидцәа рсоциалтә бзазара ацхыраара дзашьҭоу. Аибашьра аламҭалаз Родик ихыҵуан 24 шықәса, ахәаахәҭра маҷ инапы алакын, игәҭакқәагьы рацәан. Август 14 аҽны иҩызцәеи иареи усқәак рыманы Урыстәыла иҟан. Аԥсны аибашьра иалагеит ҳәа изныкымкәан, иҩынтәымкәан ишырҳәоз раҳаит. Зыгәрагара рцәыуадаҩхаз ажәабжь анҵабыргха рыҩныҟа идәықәлеит. Шәачанӡа инеит, аха арахь ааразы ауадаҩрақәа рызцәырҵит. Шәачанӡа ҳаин, нас аԥсуаа ҳаиԥш арахь аара зҭахыз игәы-ижьы ықәуп, излаауа рымаӡам. Апоезд ааӡом, автобусқәа ааӡом, короче, ну, транспорт остановлен. Нас егьырҭ аԥсуаагьы иҟан анахь-арахь. Короче, электричка, объявление ҟарҵеит, Адлеранӡа ицоит, то есть нас Ԥсоунӡа иаауеит, если всё нормально, путь открыт, арахь иҭалоит ҳәа. Ҳнеин электричка ҳнақәтәеит, шьҭа уаҳа вариант ҳамаӡам. Шьоукы аҷкәынцәа шьхалаҟа ҳцоит рҳәан, ицеит. Вот, абни электричкала Ԥсоунӡа ҳааит, уаагьы минуҭ 20 ҳгылан, и разрешение ҟарҵан, арахь иҭалоуп. Вот мы перешли границу, минут через 20-30 уже Госсовет зашёл с моря и как бы Гагра была оккупирована. Ииулак иҩныҟа данааигәа, рыбжьара аҷкәынцәа аӡәгьы димбаӡеит, зегьы ықәҵны еибашьра ицахьан. Иаргьы иҽааибиҭан, наџьнатә аахыс шәарҭарак аныҟоу, зегьы ахьеизалоз Лыхнашҭаҟа иҿынеихеит. Уаҟа еизаз ԥшны игылан абџьар ааганы ирзыршоит ҳәа, аха уи шбашоу агәра анига, Гәдоуҭаҟа дцеит. Уаҟа Алхас Шьаҟрыл инапхгарала 16-ҩык Лыхаа рыҷкәынцәа рыла еиҿкааз агәыԥ далалеит. Изхысҳәаауа, аҷкәынцәа срыцылт. Вот, аԥхьаны 02 ҳәа иахьӡын позывной, нас ҳазнеиуаз группа Ураган ҳәа иаҳҵеит. Нас хәыҷы-хәыҷла иҵегь аҷкәынцәа ҳацлеит и так далее. Гагра нас ҭырқәшәрааны салахәын. Убри аамышьҭахь Ешыраҟа. Ицеибашьуаз агәыԥқәа Сатурни Урагани ирылаз аҷкәынцәа дрыхцәажәо Родик иҳәоит, урҭ ирылымшозгьы шыҟарҵоз. Гагра ахақәиҭтәраан Мамзышьха иаҿыгоу амҩахәасҭақәа џьаԥҳаныла уеиқәныхуа еибашьуа акәымкәан, ус баша аҿысрагьы уадаҩуп. Иара Аҟәа ахақәиҭтәраангьы урҭ агәыԥқәа еибашьуан еиҳа иуадаҩыз аҭыԥқәа рҿы. Убри азоуп ателехәаԥшра архив аҿгьы рхаҿсахьақәа ҭыхны изыҟам, иҳәоит аветеран. Иара лымкаала дихцәажәон Мамзышьха иҭахаз аибашьцәа ргәыԥ аиҳабы Алхас Шьаҟрыл. Мы все пошли за одним человеком, это наш командир был бедный, Алхас Шьаҟрыл. Сара агәра шәсыргоит, Алхас иахьа иԥсы ҭаны дыҟазҭгьы, иахьа аԥсҭазаара даҽакхон. Ари ауаҩ в 89-м году абарҭ ақырҭцәеи аԥсуааи еиҿахар рымамзи, вот, ақырҭцәа урҿагылт ҳәа аԥсуаа дганы дҭаркит. Да, он сидел в Тбилиси, он сделал побег с тюрьмы, и абри Габри Асҭамыр ҳәа абра сгәыла иоуп рыцҳа, абни ипаспорт ала Ростов дцаны, аинститут дҭаланы, аинститут акәӡам, этот, аучилишьче дҭаланы, аучилишьче далгеит. На войне командира назначают же, еизаны ас ҟаҵаны иаарҵаӡом, просто лидер, это автоматически сам проявляется, этот лидер. Вот он автоматически стал лидером. Просто акызаҵәык ҳа даҳзымхьчаӡеит. Лакуиа Баҭал ҳәа дыҟоуп, Шоҭа иԥа. Да, он сегодня тоже инвалид второй группы. Атанк аԥхьа дгыланы, ахьӡи, аминақәа ыҵоу иҵаму ҳәа. Вот человек, который прошёл, он герой? Я думаю, что да. И таких много ребят, понимаете? Просто џьаргьы ирбаӡом, џьаргьы рыхьӡ ҳәаӡом. Гагра ахы ианақәиҭыртә ашьҭахь Рудик дызлаз агәыԥ Ешыра Гәымсҭатәи афронт ахь ииаргеит. Уаҟа ауп ахәрагьы ахьиоуз. Ари ҟалеит февраль мзазы. Абри Салафанови ҳәа иашьҭоуп, Ешыра. Убра саргьы, кстати, ани ДШК ҳәа иааз саргьы убри уаскын. Нас априцел амамызт, егьамамызт. Убра акопаҿ ҳахьҭатәаз, нас ипулемиотк ақырҭцәа ртәы, нас абас перекрёстный огонь ҳәа иаауп. Аиеи. Нас сыстәала ихтәаз егьиз убас игәасҭеит. Уаха ахәлар иқәсхуеит ҳәа сыстәала иӡбны, нас трассер ҳәа иауп апатрон, трассер, бронебойный, нас ас еизаҵаны, скылԥшны, вот снацхәоит ҳәа сзаҿыз, ну, полметра от тебя взорвалось, рҳәеит, аминомиот сҿашәеит, даже зныкгьы сзымеихсӡакәа. Уи зыбзиаз жәдыруам. Ну, уахь сԥырнаџьа сцеит, сласкәандырӡа, сааҭк аҟара ажәҩан схон, наверное. Санааԥшы, Родик, Родик ҳәа аҳәҳәара иаҿуп аҷкәынцәа, я говорю, всё нормально, сыԥсы ҭоуп, сҳәеит. Иааин, Габри Славик ҳәа дауп, ана, нас перевязка ҟаиҵеит, первая помощь. Ну, вот, абра иақәшәеит. Хԥа лырхит, акы уажәыгьы абасшәа абра џьа иауп, акрызаламхӡеит, иааскьаны иҟоуп. И абни спулемиот искыз, уаҟа 26 рҳәама, сыздыруам, короче, апулемиот ҟәаҟәаны ицеит, уи абрахь исҿаԥсаны иҟазоуп. Убас зегьы спулемиот иааннакылт. Аӡиас аԥшаҳәаҿы ахәра зауз Родик иҩызцәа дышьҭыхны далыргарц иалагеит, аха макьана зшьапы инанагоз ахәы ихала амҩа днанылеит. Ишилшоз иҩызцәагьы наиҵагылан, амашьына аҟынӡа днеин ахәышәтәырҭахь идәықәлеит. Амҩа зегьы ихы итәын, ахҭысқәа зегьы бзианы игәалашәоит. Доусы жәылара данцоз иҽазыҟаиҵон, уаҳа даҽа мҩак ыҟаӡам. Абас акәын есымша ишиқәдырхоз Аԥсны. Сара сҭахаргьы, ҳтәыла ианыӡаауам аԥсуаа ҳдаракәац, абас дхәыцуан уи. Убри акәзар ҟалап амчқәа ҳазҭоз, иҳәоит иара. 6 дней я без сознания был, и на седьмой день сааԥшит. Без сознания сықәу иалаздра сара. Ну, ҩынтәҟа-хынтәҟа убас исгәалашәон, смама уа изгьы дсыдтәалан. Родик, уан духшума, арҭ удыруа ҳәа дсазҵааит. Сааԥшызар саҳәшьцәа роуп иҳәо. Ҳәа ду, мама лхәы еилгеит. Саҳәшьцәа удыруа ҳәа дсазҵаауан, мама лхәы еилгеит сҳәеит. Вот убри два или три вот эпизода вот таких помню. Оказывается, мамагьы, мама судыруан лҳәа, мосҳәазаап, урҭ сара иалаздра исгәалашәаӡом. Мызкы инарзынаԥшуа Родик аиарҭа даман, нас маҷ-маҷ имчқәа еидикыло далагеит. Иажәақәа рыла, ҿыцны аныҟәара иҵар акәхеит. Ахәышәтәырҭаҿы ишьҭаз рхыԥхьаӡара маҷӡамызт, аха рыхәрақәа убас ирласны иӷьон иааџьоушьартә еиԥш. Ус иҟаз ахымҩаԥгашьа џьаршьон уаҟа аус зуаз Урыстәылатәи аҳақьымцәа. Убра врачк дсыман, Ершов Валери, ну, исгәалашәаӡом шьҭа. Что вы за народ, иҳәан, абас даҩналт. Я был, говорит, во всех горячих точках, Афган инаркны, Чечня, Вьетнам, ну, вот, аибашьра ахьцоз иахьабалак сахьыҟам зегьы ыҟаӡамызт, иҳәеит. 70% уа ауаа иԥсоз, иҳәеит, здесь наоборот, иҳәеит, 70% выживают, только умирают, иҳәеит. Вот сейчас, говорит, только вот так мозги собрал, говорит, положил, в череп зашил, и битва, человек живой, иҳәеит. Абас вот с таким удивлением человек зашёл. Это он подполковник, ну, абри морской, капитан второго ранга с военно-морской академии с Москвы был человек. Ҟаҵоут абас иҳәеит. Изхысҳәо, саргьы нас, сыздыруам, мчыбжьык, если я в отключке был и с таким ранением, ну, просто я физически здоровый был и так далее, вот, ну, врач ирҳәо убасоуп, что ты вот, ты здоровый был и за это ты выжил, рҳәеит. То есть абри анӡымызт. Ара икылнажьит, аха абри иаханыз икьыԥсӡеит. Честно говоря, я в зеркало не смотрел. Как бы у меня вот здесь, оказывается, абри, человек так устроен, абра вот вена какая-то проходит. Вот абранӡа тык-тык абас анаҵо. Хәылаԥаз, мне было, честно говоря, стыдно перед людьми. Нас уажәы зегьы иухьыз рдыруама, уа зегьы уара урдыруама. Абас абранӡа иӡо, тык-тык абас анаҵо. Хәылаԥаз, ас ҟасҵеит, ну, саргьы вообще как бы сыцәшәаны сыԥшылаӡомызт. Нас Уфаҟа сцеит. Уфа, вот на пластическую операцию, вот здесь вот пластику поставили. И хәыҷык уажәшьҭа соушәа арахь сааит. Родик иауз ахәра изыннажьыз ахьаақәа рацәоуп, уи уажәы-уажәы иԥсы еилышшоит, ихдыррагьы анеицәыӡуа ыҟоуп. Иҟалап, сыҩшьапык сымамзар еиҳа еиӷьзаргьы, иахьа сшыҟоу аасҭа, иҳәалоит иара. Ахьаа сымоуп постоянно, ну, постоянно, почти постоянно, можно сказать. Постоянный шум в голове, шум, зны аҳәиҳәқәа ҭатәоуп, зны ачақәа ҭатәоуп, рыбжьы убас иҟоуп, зны амшын абжьы ыҟоуп. Вот зеваю, там, ҳәиҳә бжьы гоит, скажем, и так далее, ну, вот так вот меняется. И слымҳагьы игәашәҭазар ҟалап, да? Иной раз переспрашиваю. Как бы снижение слуха, боли, ас эпилепсиа ҳәа ачымазаҩ бзиарак ауп, убри сзыннажьит. Аибашьра ашьҭахь Родик дзыдҳәалаз ахәшәқәеи ахәышәтәырҭақәеи ракәын. Ԥшьеиҳәшьцәа рашьа заҵә ирҭахын аҭаацәара ԥиҵарц, аха иара дазыҟаҵамызт. Иҭахымызт ичымазара бааԥс иацу ауадаҩрақәа ԥҳәызбак лыжәҩахыр инықәҳарц. Иаҭаххеит 19 шықәса ихьааи иҩныҵҟатәи ҭагылазаашьеи дыриааины аҭаацәара аԥиҵарц. Шықәсык аԥхьа Родики Мактина еиԥҳаи рыԥсҭазаарақәа еиларҵеит. епилепсиа ҳәа иоуа, я сознание терял, даже сынкахәла, слуцәа сынҩалак, иқыџьқыџьуа исҿаԥшуан, иԥсым ашьхәа ҭалон. Настолько для меня это всё было серьёзно. Ну, хәыҷык, думаю, салҵп, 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 салҵп. Ари нас хәыҷык салҵшәа ианызба, ну, шьҭа аӡӷаб слышьҭоуп, аха уигьы аагара цәгьазаап абазара ицо. Не знаю, вот, сара сҭаацәала убас иҟалеит, сыла иабази, и вот сгәы иаҳәази как бы иааидкыланы, шьҭа абри лоуп ҳәа. Убас инеидыскыло, и рискнул. Иахьазы Родик иҭаацәеи иареи Лыхны инхоит, иҟоуп иан, иаб, иԥшәмаԥҳәыс лцәа лтәым. Ҳәарада, аҭаацәа зегьы ргәыӷрақәа зыдҳәалоу, рхьаақәа рхазыршҭуа, рааԥсарақәагьы зызку хҭысуп уи. Аҵеи иира насыԥла ихыхәхәо иарҭәып Родик игәараҭа, аха уи иаанагаӡом урҭ рыԥсҭазаара жәҩан ԥсҭҳәацк иахыршәыламкәа иҟалоит ҳәа. Аҭынч ԥсҭазаараҿгьы иҟоуп иануқәшәало аибашьра, бџьаршьҭыхла акәымзаргьы. Зыуаҩыбжара аибашьра адәаҿы иаанзыжьыз изы имариаӡам иахьатәи ҳаԥсҭазаара иацу аҟыба-ӡыба аӡбара. Аха абас еиԥш иҟоу ауаа ирықәыӷәӷәо аидара маҷк акәзаргьы арласра ҳуалуп ҳара зегьы, урҭ тәылак ирыцынхо. Еиҳаракгьы уи атәыла дара рыԥсы ахҭынҵаны ианаҳзеиқәдырха. Убысҟан ауп аԥеиԥш анрауа еираны иҟоу аҵеира, ианынагӡахо 20 шықәса зхыҵра зызгәаҳҭо ҳиааира, ҵакыла ианаҭәуа ҳхьыԥшымра.